Mushana Productions. Kemigisha, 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 oreke kutiina. Kemigisha n'amafuuzi, Kemigisha, mureke kutiina. Oyehangane orwane makazi, orwane makazi, noija kusingura. Bambe Kemigisha guma, bambe Kemigisha guma, oyehangane noija kusingura. Oyehangane orwane makazi, orwane makazi, noija kusingura. Yi, Kemigisha noija kusingura. Yi, Kemigisha noija kusingura. Bambe Kemigisha guma, bambe Kemigisha guma, oreke kurira noija kusingura. Oreke kurira noija kusingura. Ai Ruhanga Tataitwe obushoboorozi bwona, Nyakubaho omuhangi w'eiguru n'ensi, iwe otegyeka ensi n'ebirimu byona, hwera efaakazi Kemigisha, hwera amafuuzi aga akankwatsa k'Omukama, babeere obwegamo omu nsi omu, babeere, babeere Mukama obwegamiro. Reeba emiziga ni mingi aha maisho gaabo, okushaasha, enaku, okushoberwa. Mukama babumbatire, bateekeho omukono gwawe gw'embabazi. Bakize enaku n'obusaasi omu mitima yaabo, Mukama. Reeba baine enjara n'eiriho, tibaine bwegamo omu bantu, omu banyabuzaare. Mukama bahwere, barinde. Hai Taata, bahwere, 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 bahuumurize, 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 baragaze emiziga aha maisho gaabo. Babeere amatsiko, babeere amatsiko Taata omu mitima yaabo n'okwikiriza kwabo. Mukama ba niiwe waarwana n'abo abarikubarwanisa, basinguze, basinguze. Naashaba. Amiina. Emigisha Kemigisha oriyo? Twakushemererwa Taata. Niinye naakira. Mama wanyu tarahika atakuteeza? Yaagiire omu senta kugura akahunga. Ogamba ki mwana? Okay, yaaza kugura akahunga. Mbwenu naija kubashuuraho kubareeba, naabareeteraho n'ebintu ebi, beitu ka mbuteemu n'akasente aka. Kabaase kubayamba hati ku araije omundeebere tikwe? So yaija mundeebere naija kubareebaho mbwenu. Hati mwana ta omu nju omwe mpore tugye tushabe ngyende nshube ngarukeyo. Okay kare katushabeho omu izina rya Patiri n'erya Mwana n'erya Mutima Omuhikiriire, Amiina. Ai Ruhanga Mushoboorozi wa byona kandi ow'obutwire, twakusiimira eizooba eri kandi naakusiimira eka egi kandi naakusiimira na byona ebi noobakorera. Abaana baawe abefuuzi hamwe n'efaakazi. Ai Mukama, guma obarinzire, kandi obaase kubaha ebirungi byona ebi waabatebeekanisa omu magara gaabo goona, babaase kuguma nibakuheereza baine okushemererwa hati n'ebiro byona, Iwe Taata, na Mwana, na Mutima Orikwera. Amiina. Kare ka ngyende, mwami noija kumundeebera, ninza kuba nimbashuuraho. Kare bambe bye. Bye. Father, Wangi. ku oine omunyambabazi orikubaasa kutukwata aha mukono tukashoma. Kwiha taata waitu afa tukaba efuuzi, maama waitu yaaba efaakazi. Kandi nitwenda kushoma. So twaba nitushaba otuyambe. Mwebare kugira omutima ogwo murungi gw'okukunda okushoma. Okushoma n'ekintu kikuru munonga munonga munonga. Ka ngyende nkiteekateekeho, then ngume niinona n'omuntu ogwe mpaho, ninza kushuba ngaruke, ngaruke tukigaaniireho na mami waanyu ariho. Tikwe? Kwonka ekintu eki nikiteetaagamu eshaara nyingi. Ka tushabe kugira Mukama atukwatireho. Okay, bye ko Mukama. Bye akankwasa. Bye. Hey, Kemigisha. Faaza. Niiwe shi? Niinye. Na nagyenda nyowe ntakureebire hati. Nakushemererwa. Niinye nakira. Eh. Tiwanshangamu? Naawe nakushangamu. Eh. Eh. Eh, naanye haine ahu nangiire. Okay. Eh, kurikayo. Narugayo. Eh. Haise Mukama Faaza. Hati n'ebiro byona. Eh. Eh. Musibire mutashi? Faaza wasiiba ota? Nasiiba gye. Eh. Eh. Baana mwe omu harimu enyama, mugyende muzishare, mutemu ebitunguru n'enyaanya. Reka nyije. Ko? Eh. So handi oriyo? Hati kataine enshonga. Hati mutsigazi, bo turekireho kakye, twiguze reero agire ebi naagambaho n'ogu mukazi kakye. Eh. Eh. Show nimugaaniire. Kare. Ninza kukushangaho aho. Eh. Egi, paati egi. Nyowe ninkunda egi. Hamwe n'egufa. Niinyenda ngishukure. Egi egi. Egyo naagira ngu n'eyangye. Hati kyakutwa. Kemikye oku naakugambire ninza kuba ninkushuura nikyo kyandeeta kwonka naija naashanga nyine ku otariho naashangaho abaana baawe. Nangwa naareeta n'obuntu bukye burimu naatamu n'akasente naabutsigira abaana baawe. Obuntu naatamu n'akasente kugira ngu kabayambe. Bambi webare munonga Faaza. Webare. Kwonka kandi haine ebigambo ebiriyo nibigyenda omu kyaro kyaitu egi omu parish omu, abantu niinyija kurugiirira kugira ngu ninkira kwija aha, bariyo nibagira ngu haine oku tukukoragana, Nimwo abantu nibagamba obundi bareeba faaza yaaza ow'omukazi yaagarukayo nibamanya ngu toine mushaija so orugambo rubaireho. So naaningira ntakaaguma niinyija aha waaba nooyenda kugamba naanye nainga niinyenda kugamba naiwe, ogume oshange aha kereziya, oshange aha kereziya abe niho twaganiirira, oze n'omu bibiina eby'abakyara, eby'abakazi bigume bikusapotinge, tikwe? Reeta ekiti nkyotakure. Na n'ekyo eki waabanza kunyoreka ekyo ekyo. Ee, ekyo. Faaza, eki wangambira kakyanteera hare. Kwonka waaba nooreeba ngu nikyo kirakore, nyowe ninza kwija aha kereziya. Tinyine buzibu faaza, mazima tinyine buzibu. Okay. Webare munonga. Then ekindi nanyenda ngu ogume oshabe, oshabe tugume tushabe, Mukama naza kukuyamba, nakunda efuuza akunda efaakazi. Kandi oine abaana barungi baine omutima murungi. Amiina. Nambwenu twaganiireho kakye na nibenda ebintu ky'okushoma, nibenda kugaruka ah'eishomero kugaruka ah'eishomero kwega, mbwenu katushabe, kakite omu shaara kugira Mukama nakyo ekyo akiyambe. Obundi tubaase kubafunira nk'owaakubaasa kubareeberera, tikwe? Amiina. Mbwenu naaba ndiyo ninza Mukristo ondiijo nawe kumurabaho, onkirize ngyende, tikwe? Webare kwija kutureeba, n'obu otanshangaho, kwonka webare kwija kutureeba. Niinyenda nti ka tukwatagane aha Sande aha kereziya. Aha Sande tubugane aha kereziya. Mukama akuhe omugisha. Mukama arinde. Tabura. Bye. Bye faaza. Mukama akurinde. Kale. Yego. Aha Sande mazima ninza kukyera. Oije kare. Mazima ninza kwija kare. Kale. Bye bye faaza. Bye. Bye bye. Bye. Mukama arinde. Mwamara kuganiira shi? Mwamara kuganiira? Twaheza. Manya ogu ni faaza wangye. Eh, namureeba. Ahabw'okuba ti buri omwe ngu naajwara ezo ngoro ezo. Eh, mwamara kuganiira shi? Twaheza. Eh. Manya oriya ni faaza wangye. Eh, ni faaza waawe? Eh. Weeza naaba yajwaire ebya white. Eh. Haza nimanya ngu ezo ngoro tizikaajwarwa buri omwe. Yego. Kwonka Eh, mm. mazima wankyerereza. Eh. Kandi nikyo orikureeba nankwimire enyama yangye. Ha, onsaasire Dudu. Eh. Onsaasire. Reka ntaahe omu nju Eh. nkureetere sente. Eh. Eh. Eki orabaasa bambe wankyerereza. Kare. Eh, hoona z'ezi eshaaha ezi ezi naamara hanu ngu naagaaniira na faaza. Ah! Aa, enyama yangye aho n'ou naarekayo tinkaamanya yaaba akyariyo. Akankwatsa! Wangi. Ija aha tureebe. Iwe, esente ezi aziiha omu nju n'ebintu Rev. Ebi yaareeta. Kandi tokubireeba omu nju biri nkahi? Biri omu nju. Kandi na faaza yangira ngu yaareeta ebindi bintu, tihaine ekintu n'eki ky'okureebamu. Ebintu byaza hi? Yaabireeta yaabita. Ashika hatiine ekirimu. Twabiteeka omu nju. Tihaine ekintu n'eki. Kare irooko ogyende. Dudushi hati naaza omu nju naashanga esente zitarimu oba nooha owaaziihamu? Nookimanyisa tizirimu? Tizirimu. Ninkutwara n'obu oranyosye. Maama, enyama yaitu bagitwara. Enyama nagitwara. Aje akasufuriya kangye. Kasha enyama yangye ei mwasharira. Maama, enyama yaitu Murye kakye bagitwara. mutukuze omurundi.